he an infiam ni tlai hian Samsona chuan a thian pa Josepha hi an ina mu tumin an kongkhar bula tangin ko ma se Josepha chuan ron chan zai reng are lova in chunga tang chuan o chu an she thei ti chiang takin Samsona chuan a hria a tu mai na non chu kha du si lo in chunga chuai siam thom te po pona tang chuan a hria theya an chung ko in beri te po pona tang chuan chiang em in a hria thei bok ma se thian pa Josepha mel ero chu mu turin aron dak chuak chuang lova a chung te tu ma in Samsona chu an ron chiao aw heklo in chunga mi ten chu an ei kham hnu le an dokan te an sing sak fel hnu rei fe thlengin pona Samsona chu atei kwala Amazona lung te chu achira a thian paron chua hun chu alo la ngak fan thung ani Josepha hian farnu pakhat ma anei lo awangin tlai khothim ma in tui choina chuak nge thin ti Samsona hian a hria a chu wangin do thei takin alo la ngak sham ani tlai ni tlak nuwa khwa ala thim tak ma chuan an kongkhar chu ronin hongin Josepha chu tui choina nen aron chuak ta nge a Samsona na mu vele Joseph engatinge a alo tivata Josepha ero chuan shelo ang main atui choina nen chuan a thian pa chu atlan pela tlan pa chuan ka thian poini to lo min kalsan vatro aron ti a Samsona chuan angai na a shat lo ema wangin va umin adara avamana engtin nge kati che voina khan I thian kani jaka entir che ni lom ni avati a Josepha chuan Samsona kutsuna fe hian lo vai thak saka min thla vatro I chak zia hi min entir fawa tulem ni aron ti takhau maya Samsona hian athashui hi atum lo topin adu aina sa alo chwa china wangin tun tuma po hian in thiam lo em in a chian pa ne na chuan min ngaidam ro katilui mi alowania o aron ti chul maya Josepha chuan thip ze thian ron mela ni etro ma se iti ze asiani hi aron ti a voin chun ka chuan ka khoinat lo che kha ani tak chu khatin kunvel su saip no pare ang lutuk Josepha chuan aron ti le a Samsona ein siam rem lai mek chuan atui choina lama bok chuan Josepha chuan apan san le ta a anunga Samsona chuan aron zui nuk boka Josepha bul aron thlen chuan ani le ipoi engpo kalo soi ni chuan ingaidam kadil nga le min ngaidam theyangem Joseph aron ti le duama a thian te ta na ein pek na hi chu thuk le ma se a thian pan musit taka kalboro saip angpa aron ti le kher hi chu Samsona po in atwar zo tabik lo ani he a thian pa ke bai le chor che zethi engtia chaknge ani che entir chu achak tatlat maya aril runa lutuk in so ke ina thian pa chu soi saktuma apan lai mek chuan an hnunga thom lo om chuan apot ding chot maya an hnunga chuan an khotlei rol mei che hau tui choi tur mi enge moza thi an ron rephei chel chul maya Samsona han le hoi chuan an zinga marisai po awa mu ve awangin a thin rim so sang chu ain beng dai le theita shamane a thian pa Josepha bula chuan avadinga an thin rim na te po an haider dun ria ma se marisai mel chuan an in kar boruak tang tak chu aron soidang lam zota ani ber ome marisai in atui choina bel tui chun chua ko tlanga aron hun chuan Josepha le Samsona chuan an lo ban dun thota kalo thal sakang che an tirwal thot maya an tum lo taka chutia an han ban rual ta ka chuan marisai tui choina bel chu an khak per talop maya marisai chuan charpa in tilom ome keiman kan thalange thlantur bik po ka she si lo chewa aron ti a he atong kam khat le khan Josepha lung a kheile ta zar mai thlantur bik ti mo engtik lai tang khan nge buk tur alo nei chule marisai tan ani Josepha lo chu tu dang nge om ngai ti in angai to a aril ru chuan alo ni takmo Samsona hi ka din mun min pathei om chun alo ni don hi ati a voin chuna athin rim ti so sang tu thik thu bok kha athin lunga aron ir chuak le ta a athin rim lutuk chu a khur dar maya akuta atui choina ken lai chu a thian pa Samsona kuta pek pa in her soka chak fe in anin lama chuan a kalpheya an ina lu pa in an kongkhar chu na zet hian a khar ngek boka zanrei to tak nuwa po amuthil theingang lo awangin marisai chu an khum pindan tuk vera tang chuan an kotlang thei chin chu a thlir vongvonga tlaya tui chun cha muna thil thleng kha anu hian ama awanga apu awangin a kam khata chu wangin aril runa chu amu hil theilo ani a thian pa Josepha ril ro hi tinat adu lo ang bokin ama ron nim nai thar tu nia a shat Samsona po hi a beche phal box si lo hetiang ril ro lo put dan te chu chui kerin reingyal chu a khuma avial to a
amuthil thei tak ngang lo awangin aron tho chuak ani veng khata ko sahau tana fam chu Samsona hi voi dwai lo chu lo mu to thin ma se voina amu ang khan englai ma in alo la mungai lo ti ain sha Samsona chu no pang dang te ang bokin thengtlang no pang pakhat ve mai ani a mel te zong tha in a pian te po thale ma se nulamit puwa han mit me em tur chuan ala twai lwa in a she thina voina azet kha chuan ati twai nal na le apian that na mai ne lavin ama a zun engemaw in aron dek tel tlatina in sha mak ati em mai ani inti siak na le in el na hmuna chuan mi in an chak le thil ti thei zialan tir turin thil hlawam po an poisa lova thil ri tak tak te po choi an she lo thin ti marisai hian hai lova chung te chu ming that le lar an du wang ti po sha ani voina thil thlenga kha chuan chutinga ming that tumna pakhat ma alang si lo Samsona kha chuan apathian thil engkim ti thei hne na chakna adila ti chuan harsa ti lo takin kha thil ka ati thei ani si ahan ngai to na sat pau le mak ati na chu azwal zel maya he naw zet hi chu engtin takom zelang mo ati vong maya ni apakhat zok Josepha ahan ngai to chwa chuan in person em in a shethunga khati taka ameng thip mele ati tauna sa kha mak ati thop theilo thungani Josephan tui chun chu atanga ain thiar film san khana om anuam sot ani ti aphalava kha hun toite chunga Samsona ne nanom falaya boruak nuam le jang khai takha athin lunga athi theilawa aril ruwa aron in lar cham chi boxi khatia anchian pa Josephan ati tausan no khan Samsona chuan marisai tui bel chula in bel khatlatin tui athal saka jang ti mel takin a kaukia da in marisai tui chu anin thlengin a choi sakta ani Samsonan atui choi sak an kong kharbula anga sak don lai chuan an pahnia kut su ain khak zok maya kha an kut indek zok khamari sai hian a thei ngil thei ta reng lo maya an kot swa ton tira tui chun chwa chuan tun ang zana thuma an omring lo ma se mari sai ril ru chuan Samsona omaring tlat maya vakal em la chu angam si lo tukvera tanga pon athir chu beidona wanga du tok ta ang mai hian han thode huaya mangchang ina khuma chuan azuk in tholle Josephan ngai to angam ngai reng lo tur thil te swang to in amit chu aching zui ve ta